Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиа ацентр ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аректор, академик Алеко Гәарамиа иқәҵарала цәыббрамзазы иаԥҵан. Иҳаман атерминологиа аԥсуа-адыгатә бызшәатә гәыԥ ҳәа. Иахьа убри атермин абызшәадырраҟны зынӡа идыркьаҿуа иалагеит, адыга, ҟабарда, черкес бызшәақәа рҳәап, аԥсуа-адыгатә гәыԥ ҳәа иҟаз ахьӡ атермингьы рхашҭуа иалагеит. Еиуеиԥшым конференциақәа рҟны ҳалахәын ҳарҭ Аҩадатәи Кавказ аҟны, аха убри ауадаҩрақәа иҟоу, изҿу аус аҿы ианааба, Владимир Платон-иԥа ихьӡ иадҳәаланы акафедра иҳамаз, ҳаазхәыцын, ҳааидтәаланы изаҳаӡбеит абри Владимир Платон-иԥа иԥсҭазаара зегь иадҳәаланы Аҩадатәи Кавказ алитература, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, Аҩадатәи Кавказ аҿынтә Аԥсны имаац аӡәгьы дыҟаӡамызт. Убарҭ зегьы. Ацентр хықәкы хадас иамоуп аԥсуа-адыга филологиа иадҳәалоу абызшәа, алитература, афольклор уҳәа зегьы реидкылара, иара убас аимадара ацҵара. Убри аимадарагьы аҟаҵара, анаҩсгьы аусеицура азыҳәан, иарбанзаалакгьы конференциоума, иԥылароума, иубилеиума, амҩаԥгараан ҳаидгыланы имҩаԥаагарц азыҳәан. Убри азыҳәан, убри ацентр аҟны иҟалоит аизгарҭа ҭыԥ, аизгарҭа ҳазысҳәо аԥсуа-адыга жәлар зегьы ахьеизо ҭыԥ. Убри дара анаауоума, ҳара ҳанцоума, рызегьы аиҿкаара аҭахуп. Ахықәкы хада Нхыҵ Кавказтәи аҿареи Аԥснытәи аҿареи реимадара, убарҭ аимадарақәа уаанӡагьы зышьаҭаҳау, азырақәа аузыжьхьоу, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, убарҭ иахьынӡауа рырҭбаара, рырҵаулара, ҳҽеимадара ҳарҭ дацк еицықәҵаз жәларык рхаҭарнакцәа рхылҵыз лаҳакәу ала, кеибажьшьа шҳамам дареи ҳареи ҳажәҩа еимадара, иарбан усзаалакгьы аҭҵаароума, аҵароума, анҭыҵтәи еиуеиԥшым аус, ааӡаратә усмҩаԥгатәқәа рҿы ҳусеицура, арцыхцыхра, арҵаулара, абри ауп ахықәкы хада. Ацентр аусзуҩцәа аԥхьаҟагьы аимадарақәа рырӷәӷәареи урҭ реихаҳареи рзы аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭаны ирымоуп, уи азы ашьаҿақәа ҟарҵахьеит. Жьҭаарамзазы Черкесск имҩаԥысуаз абаза бызшәеи алитературеи рфестиваль иалахәын 11-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснынтәи агәыԥ. Иҩбахаз абҵарамза анҵәамҭазы ҳаҟан иара урҭ нхыҵтәи ҳаиашьара жәларқәа аахынхо республикақәа Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск, Аедыгьтәыла. Уаҟагьы имҩаԥысуаз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, зынӡа 12 усмҩаԥгатә ыҟан, аконференциақәа, аиԥыларақәа уҳәа, аха хықәкы хадала дара убарҭ ауниверситетқәа, атәылақәа рҿы, рҳәынҭқарратә университетқәа рыҟны иаԥҵоу ацентрқәа, ҳа ҳцентр иашьашәалоу, ахықәкы змоу ацентрқәеи ҳареи анаҩстәи ҳаимадара, анаҩстәи ҳусеицура иазкны аицәажәарақәа рымҩаԥгара акәын. Цепинов ихьӡ зху Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоу адыгадырра ацентр, дареи ҳареи аусеицура азы аԥкаанҵа ҳнапы аҵаҳҩит, иара убас Ҟарачы-Черкессктәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу уаҟа иқәынхо ажәларқәа рбызшәақәа рыҭҵаара ацентр аиҳабы, апрофессор Пазов Сергеи напхгара зиҭо, нас убри ацентри ҳарегьы ҳнапы еицаҵаҳҩит, убысҵәҟьа Едыгьтәылагьы адыгадырра ацентр ҳәа иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны. Аиԥылараҿы ацентр хымызтәи аусура ахҳәаа ҟаҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.